Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Ilahir Rabbi, karena tentunya dengan limpahan rahmat, nikmat, inayah serta berkahnya pada kesempatan hari yang berbahagia ini kita dapat berkumpul bersama dalam rangka acara prosesi akad nikah dua insan hamba Allah yang telah sepakat pada Sabtu tanggal 18 Januari 2020 akan segera dilaksanakan.